I chi'n gweld o'ch blaenau dosbarth i ni mwynhau ar hyn o bryd yn rhan ogleddol y prif gylch, sef y Ceffylau Hela yw Marchogaeth, i'r cysig neu'r adferch dros 4 oed, a'r pwysau ysgafn. O'n blaenau ni fan hyn, y ddoi sydd wedi bod yn torchi llewis drwy'r bore. Dyna chi, Louise Daly yn beirniadu y Marchogaeth, y steward wrth ei ochr hi bellach, ag Nigel Peel sydd yn beirniadu y cyd-ymffurfiad. Dyna nhw, ochr yn ochr a'i gilydd. Rob, mae yna dipyn o drafod wedi bod rhwng y ddoi mewn dos. Oes. Gallai ddim bod yn... Gallai bod wedi bod yn bach yn anodd, yn dyfe, ond i ni'n gweld yn ennill y dosbarth Foxridge Hiraeth i Emma Allen. Ydy, mae wedi bod yn fore digon heriol a gweud y gwir o ran yr beirniadu. Mae'n cymryd amser, mae angen amser yn dos i gyfarwyddo ar ceffyl a rhoi y cyfle gorau posib i'r ceffyl i ddangos be mae'n gallu gwneud. Ie, ond y prif gylch yw, does dim lot o amser cofia. Os wyt ti'n cystadlu yn y cylch hyn, mae amserlen i gael a mae rhaid bod y dosbarthu'r rhedeg mewn amser. Digon rhwydd a dosbarth bach ond cryf fel hwn, wrth gwrs. Ond fe welwn ni fwy yn y cylch trwy'r wythnos fel ni'n mynd mlaen. Ond dyma ni y gorau o'r Ceffylau Hela ysgafn. Y flwyddyn hyn i Emma Allen, Foxridge Hiraeth. Llan o'r march Hilkins Gold Card a'r gaseg Audrey Lonely. Maen nhw'n gweud bod yr haul yn gwenu ar y cyfiawn ac yn llawn heiddi y wobr gynta. Mae ni Foxridge Hiraeth yn eiddo i Emma Allen. Llon gyfarched mowr iawn yn edrych yn ennill gyda'r dosbarth caseg a'r adferch i'r Ceffylau Hela i'w Marchogaeth. In third place, 1619, Gwenno Jones, 6%. In fourth place, 1618. Charlotte Harry with Pembrey Golden May. And in fourth place is 1621 was with Glenys Owen with Aberfenai Lady Million. And 1621 is also winning the best short horse. Well, Matthew Ainsworth, it's been a very lucrative journey to Bilth once again, all the way from Hereford, winning the lightweights. How are you feeling up there? Yeah, good. He's a lovely horse. This ring's quite electric, so you always want to bring a nice one to ride round here, and he sure is that, yeah. Well, of course, you do a lot of judging yourself, and the judge had to ride here today. You've got a championship to come again. Are you riding anything else for us? Yeah, I've got a heavyweight hunter in the last class, so we'll see what happens. Bit of a sweaty morning for you then. It's quite warm here in Bilth. Many congratulations, good luck in your next class, and of course in the championship. Thank you very much indeed.